الله أكبر الله أكبر Assalamualaikum bi ajisute khokwa befulangu tidiji nube jinia bi shatema jikwanya loima teshina kwa bema gloima Islam jini chudemo tsase rona nadu ile Islam jininya edingwa ha shitsiko galega jikwa Muhammad basmale tdama ko songhalo Muhammad shiza khwazabu baba mama bunya nye jasu josa tia sasung halo lo pas thengalo iko ntsngwa ko lo lathe kadija bema josa tia sasu muchima thirobi inya lephecha ko iwa thisunya josa tia samali matsu tihinla so khukwa ngai mi akh ka chama thule jwangai mi zanunya Fatima miutama zamuza thiroali jwalo Muhammad nya slibi tiasa wa khwamate ije amya rose setalo gule slibi tiasa wa khwama jikwanya habe amya moma joma limatsu pa jamangai mi amya jwalo tini jote mukotsudu chapulunya itelas muglalo mukotsudu chapulunya Muhammad Jesus phate athenge mi shugnama udutu nama kumale matsu usale muglama jute soza aji te bemagnama bi mukotsudu chapulunya ite belo gule I habe muhammad botama thu pote Quran seshethu bituli bemangawa Quran bemanya nama bemagama Shugama bema imami jolo kumanya nyenye muslim jini de jitia subyu si shetu kuliat mangawa Muhammad nya ntsenye ko nyekucha kwa habe amya hwa muko ihisma kadija ngai mi ite se akhu galo gomale matsu ite ali nama magama kwabi meka lopu chachu chabakwa jikhu kwa inya imuama habete pemagalo Muhammad nya usangalo bi athengai mi mabenyi bulingai mi inya ala usa menusa pangalo nya athengai mi belo Muhammad nya Arab soshibu mekalo pekwa ni guama kumale matsu usane lete majema sojo setia chunga dapote manishama wunyene athengai mi nisalo kuma puduni Arab soshibunya Muhammad manishi ite nizwalo ite sinama athengai mi setwalo gulingai mi yavu ngama Abu Talib nya gotemute jiso ngama wunyene ite chutesa athengai mi hijama wunyene ite sinama machu tiliklia ngawa edi cho han sikote nya Muhammad hisma ngama kadija bi yevu ngama Abu Talib nya sho kote Muhammad bi ikini sa chosubute meka lopekama pashe bunya sinama semye ruk nama setalo edi cho han tsnyiko shi hama tsucho nyete Muhammad bi ikini skwa chosubunya Medina lopekwa chijalo guli chijama jude hekira bitule bebe hekira bemanya Islam jini Dawutu lama chimundu dama thimangabe Muslim jini rema habalo thukwa thuma inyi kwa bi Dawutu amate lomuwa dalo mami dai thuti khukwa nasdungu